see on oma kooli tekkinud, aga see on miski. Loo nime on loo. Nimi ei ole, patus ei pakune loo. Loo nimi on patune. See. Eks siis patuse laul. Jah. Aga igedes tema teda 2006. aastal hääletati ta 49. top 100 heavy metal vokalisti seas maailmas. Jah, arvan, mis kiivide teeme. Midagi kardinaalselt teistsugust ma olen mitte ooperit, mitte väga kontrit on täpselt. Tegemist on sellise mängu nagu Aaron Lewis ja tema viimane plaatus on nime Patune. See on, et ma mängin ette ja laulu Patune. Tegemist on siis mehega, kes on üsna meeldik kõnasutu, mul on seda rohkem. Thank you.
Ah!